çok ciddi bir karar aşamasındayız. Karar vereceğiz. Ya Marmara Denizi'ni yaşatacağız ya da Marmara Denizi'nden vazgeçeceğiz. Kıyıları kaplıyor. Neredeyse 10 santim kalınlığına varan bir tabaka oluşturuyor. Suyla, deniz suyuyla atmosferin ilişkisini kesiyor ve suyu ısıtarak altındaki çözülmüş oksijenin bitmesine neden oluyor. Kıyısal alandaki o müsilaj tabakasının altında kalmış olan bütün canlı yaşamın ölmesine neden oluyor. Yapılacak tek şey denize pisliğinizi bırakmamaktır. Denizden de hem pisliğimizi denize bırakalım, hem balığımızı oradan bekleyelim, hem de oksijen bize versin. Yani insanoğlunun yaman çelişkisi ve algısı bu. Bence doğa bunu hak etmiyor.